Zinalanga ndi mayeso chikhadzula kulandani manja awiri chokera kuno ku Lilongwe mboma la Lilongwe pano tili ndi pa Mpingu Trading Center. Mpingu Trading Center ni seutu umenewu opita ku Mchinji kapena kuti timapita kuchoka Mchinji umene umapita ku Zambia kuchoka ku Lilongwe kupita pafupi pano makilomita 20 kudzafika pano ndi ngatichokera katikati muzinda umene wa Lilongwe kumapita kumeneku ndi chuma kilomita kufika 20 kufika pano. Koma kuchokera kuja tinali kuja ku Four Ways Trading Center kufika kilomita 12 kilometers tafika pano. Ano ndi malo achiwiri amene tu president Dr. Mpaka chakwera maso ndi tsogolera wa chipani cha MCP awisa msonkhano wake oyimayima. Ayi pafupi pano pa Mpingu ndilaso modzi imene lapindula kwambiri ndi ntchito zosiyanasiyana za chitukuko chimene boma la president achakwera akhala kukhazikitsa mdziko muno. Zina mwa izo ndi nyumba za polisi zilipo pa Mpingu police unit pamene pali nyumba taonapo nyumba zoposera zisanu zimene amanga imene kukhala poliso yaing'ono. Koma wakhala ntchito zinazi ndi ntchito za mtukula pakhomo. Koma kunoko tikudziwika tsopano kuti ndi Lilongwe likuni kwatiye mbwatalika. Koma takuyimira kuno ndi ajini mono wauza sendeza amene anayiswa phungu wakuno mbuyo mwena Lilongwe South West. Panopo tsopano ndi Lilongwe likuni kumene tikuyimira panopa ajini sendeza zimene zidachitika tukamba kachito chagawa madera aphungu komanso amakhansala amene idachitika mdziko muno imene mukudziwa inu phungu lona lisankho mdziko muno limagawanso madera aphungu mdziko muno. Ndipo pachito imeneja dera lina limene analigawa ndi imene twa Lilongwe likuni komwetu kuli jini mono wauza sendeza. Yowa ndi nduna yoonatu ntchito yoona kuti pasiyana pa ntchito pa amayi ndi abambo komanso osamalira wanthu imene ndithu kugenda choncho zina zimene apindula nazo anthu akuno ni ntchito ngati za mtukula pakhomo zomwe zidafikiranso anthu ochuluka zedi kuno ku Mpingu. Ndiye nthawi yonse president wa dziko lino yomwenso nditsogolera chipani cha MCP yomwe apita ku chisankho chimene cha pa 6 September ndi engineer Vitumbiko Mumba ayi ndithu akufika pano pa Mpingu Trading Center. Tinenenso kuti nawonso Vitumbiko Mumba engineer amene ali wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Mpaka chakwera nawonso akuyenda chigawo chakumwera atachokanso ku chigawo chakumpoto akhalanso akuyenda malo osiyanasiyana kumema wanthu kuti akavoteretu Dr. Mpaka chakwera pa chisankho cha pa 16 September 2025 kumema wanthu kuti akavotere president achakwera kuonera kuti achita chitukuko zosiyanasiyana zomwe akuyeneranso azipitirizetu mdziko muno. Choncho president akufika pano nthawi yonse kuti akukhumbira wanthu lomwe lasonkhana pano pa Mpingu Trading Center. President akachoka pano pa Mpingu Trading Center aloweratu pano ku Walilanji Trading Center. Walilanji Trading Center sititole kwambiri chokera pano pa penetili Mpingu ayinditu kwene kwaso tikumva kuti kulikhwimbira wanthu lomwezo likudikiraso kuti limveso fundo kuchokera kwa president wa dziko lino Dr. Mpaka chakwera wamema wanthu kuti akavotera president akavoterenso aphungu a chipani cha MCP komanso makhansala a chipani cha MCP. Ndimanena kuti kuchoka pano pa Mpingu kwatiye mbwatalika president akhakuleratu Walilanji Trading Center pomwe tikuli kuimbira wanthu umene konso kudira kuti amvenso fundo za chitukuko kuchokera kwa president Dr. Mpaka chakwera omwe ni mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP. Pakale pano ndipita kemero za president zimene kufika pano pa Mpingu Trading Center kuti president anakule ndi wanthu osiyanasiyana amene asonkhana pano pa Mpingu Trading Center. Mutisatira pa MBC Radio 1 komanso pakanema amene wa MBC. Ayi lero ndi tsiku limene president wa dziko lino akuchita misonkhano yoyimayima mboma limene la Lilongwe komanso mboma la Nchenje. Pakale pano panena tinayamba paja pa Four Ways kumene ku Lilongwe kumachenga kwasiya chifu njewa kumene akuyimira meko amali kwa ching'onga kwa pano ndi pa Mpingu Trading Center komwetu akuyimira nda jini mono wauza sendeza ngati Lilongwe likuni kwatiye mbwatalika. Ayi president kufika tsopano pano pa Mpingu Trading Center kuimbira wanthu ndinizanga Miriam Kaliza pano amene ali modzi Miriam iduche nditukali moto vile batsogolo bang'ono imeneyo kuti zonse
kuimbira wanthu nzanga mayeso kusowa podutsa kusowa poponda anthu asonkhana pano ambiri ndithu kufuna kuti amve mfundo zachitukuko mfundo zimene mtsogoleri wa chipani cha MCP awafotokozere. ndizoona mmene anena nzanga Miriam Kaliza kuli kuimbira wanthu pano ayi kusowa popondera ndithu pano ndithu a president akulunjika ugalimoto imene yawo yampandedenga kuti alankhule kuimbira wanthu lomwe lasonkhana pano pa Mpingu Trading Center. Ndimanena kuti paliponse tikufika pali kuimbira wanthu lomwe lasonkhana kuti a president awayankhule nkhani yake wakumbutsa za chisankho cha pa 16 September 2025. apa president komanso mayi wadziko madamu Monica Chakwera ayi akwera pagalimoto yampandedenga yayankhule kwa wanthu amene asonkhana pano pa Mpingu Trading Center. Mpingu Trading Center kwawo kwa jini mono utasendeza amene takuimira kuno kati Mpingu a president kuyima mujama china masewera wrestling kuti anthu aone pano kudzayimira president chimodzimodzi kuti anthu aone mujama china masewero apa njojowa kuti ayi tili pano kudzipereka kwa inu a Malawi kuti anu kuti chitukuko zipitirize zimene takati kuchita mdziko muno kulankhula kwawo kwa president Chakwera. Apa tupekeni m'manja mwa Richard Chimwendo Banda amene ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP. Melezi zifike ku Page House kwacha Dr. Chakwera tikuda Chakwera watu ndani watu ndi ndani pa 16 tose tikatani pa 16 tose tikatani ulemu wa ukulu kwambiri a president watu okondedwa Dr. Lazarus Makafe Chakwera amenenso muli presidential candidate wa chipani chachikulu cha mphamvu Malawi Congress Party. Ulemu mayi watu wafuko mayi Monica Chakwera. Ulemu senior chief mbwadalika ni mafumu onse alipa. Bwana pano ndapemphedwa kuti pachitikeso pemphero lina ndi apempha abusa titsegulireni ndi pemphero motisungira nthawi munthu wa Mulungu. Ziko mukambira abusa. Tipemphere. Atate Mulungu wathu Mulungu wabwino. Tingofuna tikuyamikeni Mulungu kuti munalola lero president wathu akhoza kudzukanso ndi mphamvu napitiriza ntchito zabwino zimene ali kuchita. Anayambira kuja kwa anzathu tsopano ali pano pa Mpingu. Timpereka m'manja mwanu president wathu okondedwa kuti inu mumusamale mumusamalire. Ndipo tisungeni tonse popeza iyeyo ndi mwana wanu ndi mbusa. Musachititse manyazi dziko Mulungu kumusiya mbusa nayika wina atsogolere dziko limeneli. Yambani nafe ndi kuchita nafe zonse mu dzina la Mbuye wathu Yesu Kristu apemphera. Amen. Amen. Manja mabusa, manja mabusa. A president kuno mwafika. Achilondolanso alipo mpano, a district chair alipo mpano, Maiwende na Lumu alipo mpano, antabaso na waona. Kuno mwafika ndi kwa senior chief mbwadalika. Agogo alandire na president motisungira nthawi. Ziko mwakwambiri gogo. Ulemu pita kwa inu president wathu Dr. Lazarus Chakwera. Ulemu pita kwa inu amayi wathu Monica Chakwera. Takulandirani kuno kuntunthumala kwa senior chief mbwadalika. Bwana malinga mwakusungirani nthawi aliyense amene obwera pano munikhululukire. Maulemu sinitha upereka kwa wina aliyense kwa maulemu tipereka kwa inu mayi Jine Sendeza ngati mnake dera lino ni makhansala anu onse mafumu onse kuchipani chonse cha Malawi Congress Party mukalandire ulemu. Posa iwala inu bwana Mazombwe district governor kuno kumadzulo kwa Lilongwe. Zikomo kwambiri nonse amene mwabwera pano. Abwana president kuno takulandirani ine pamodzi ndi mafumu onse komanso anthu onse adera lino. Takulandirani ndi manja awiri.
Bwana President pachamdabweraso padzana pamene inu mmakalembetsa ifeso ntchito ija mdarisira kuno tidalembetsa anthu osali pano adalembetsa mokusungirani nthawi mongukupaza mongukumbutsa anthu onse oli pano patikavotera inuyo bwana. Bwana President, ife tikuthokozani kuno, tikuthokozani chifukwa cha moyo wanu wabwino. Mwalitenga dziko la Malawi lika pamodzi boma lina lilonse inu mapondako. Musadandaule kwambiri koseko kuchoka mavoti yoti inu mukhaleso pa mpando pa 16 Septemba lapano. Sirudela nkhawa mpang'onong'ono pomwe, sirudela nkhawa. Mulungu akhala nafe koma satitsogolera nthawi imeneyi. Bwana President, tudziwa inu mumapemphera msarekeseke mumtengo mutakhala zipatso zabwino anthu omagendamo mwenera ndithu magendamo mmenemo. Tikuthokozani Bwana President pa chitukuko chonse chimene mwachita ku dziko lino la Malawi. Ifeyo tili maso kwathu kuno mwadutsa manyumba apolisi ali apawa tenu uthokoza kokha zimene zikudalibe. Bwana President, zambiri mwachita misewu chani zoma mpitiriza kuti tiziyankhula kuti bwanji chifukwa chitukuko nchambiri. Munthu atamachita chabwino anthu ambiri somuyamikira koma ife kwathu kuno tere nzonse chitutuza sitichoka parambala kuno tili pomwepo. Tidzachongera inu omayo naphiri ngati MP wa dera lino timakhala naye bwino. Tikuthokozani chifukwa choti patsa unduna zaka zonsezi tagwirano ntchito bwino timagwirano ntchito bwino ndipo tipitiriza dera lino wapatsa voti pamodzi ndi khasala wawo komanso ndinu nomwe remusadera nkhawa dera la kwathu kuno timachita zarambala. Bwana President, chongu yankhulako mwaungu udutsa njala ndayidanza nkhazikika naye satizitewo koma chifukwa cha magwedwedwe avula pa nthawi imene muzikakoza kwathu kuno nambala mukaronjezereko dera lino lalikulu. Tikuthokozani President chifukwa chonena kuti zidanguka ngati zoyeserera. Tinena pano mafumu athu ena ayambula ndinawo msohala timati msohala ayambula ndina mori weno nipatsa ndituma lipoti kuti ayi ife kwathu kwa akaunti zafika. Ndedera lathu lino loyamba kumene ino nduno maboma ang'ono Chimwendo tikupatsirani uthenga umenewu pamene mudzakozeso dera lino mudzaronjezereko nambala ya mafumu anthu wambiri mafumu athu yambiri kudera kuno. Ineyo changa nchimwemwe chifukwa choti mtakumbukira lero mwaimaso pano udzarizonda ndankudzantizonda kuna aliyese cholinga aluchidziwa kuti ncharambala tepa 16 Septemba ife kuno ni mafumu tidapangana kale ngati zichitutchulipa gulu kodi tidapangana kale omateko kwa mizaka chalima kumana kuti kodi kupasi. President wathu warule ndowu wautali ife tachilika mwayi kuti mwambirira ife wazathuso uko kudikilirani tikufunirani uyenda kwabwino wazatoka zondesoni. Msonkhano chitukuko tikawina papo ali kachitukhali kudeki uko tikakhale pasi poti uwo ongu yenda onduno maboma ang'ono kwathu kuno tilinona mwali wena siku litakwana titapitire kutsogoloku dzatikwezereni mafumu amenewo. Ndaye izi zingasokoneze zina onga mbudzimbuka mafumu kuti bwanji okweza yawo koma tiona kuti mavoti osapita kwa bwana chakwera wena osatilande onduna teleku paja malipoti muwedzi wa kale makalata tidakapereka kale ndeye papo tilemvetsetsa kuti tambopita kuseliku. Ine ni mawu amenewo nili chimwemweso chikachuluka umononga zinthu tiye inu mwende bwino msonkhano wachitukuko udzabwera koma kuno msadelenako nkhawa nese mwaona wanthu osewa mwachimwemwe ndinuyo kuno timachita za inu bwana zikomo. Manja mwawo mwachifumu mmanja mwawo mwachifumu akuti bwana kuno msonkhano malo apeza kale mpadeki mukanti basi mwadutsa padeki mbwere kuno achilondola muli ndi nkhani ya tati yankhulani mosunga nthawi yakwera mtunda nkhani dzenja mwamba aliyese tiyire kwa chomphamvu kwacha
kwezetsani kwacha ochakwera nanga boma ife tonse maluwa achakwera wali kutipi ulemu president wathu Dr. Lazarus Maikathi chakwera mtsogoleri dziko lino komanso mtsogoleri wachipani cha Malawi Congress. Mama Monica Chakwera mayi wa fuko ulemu wanu. Mlembe wa mkulu wa chipani Bambo Richard Chimwendo Banda ulemu wanu. Original Charede ulemu wanu. Komanso mayi Kalisto Mutarika emwe ndinu former first lady ulemu wanu. Nduna za boma omwe mwafika pano omayi ndo bamba onyamata ndosungwana. Bwana taonani kuimbiriri pano. Mbuyo mumdabwera kudzopemba anthu awa kuti akalembetse. Onthu watu odakalembetsa. Takweza ndi manja mwamba amene mdakalembetsa bwana aone. Ndo ameneyo anthu odakalembetsa bwana. Tsono abale wanga kulembetsa nkwina. Kuvota nkwina. Ndifuna kuti nkupempheni komanso president otsindika kuti tsiku ili asakapezeka okhala pa khomo tonse tikatuluke tikavote tikavotera Chakwera komanso osendeza ndi makhansala athu. Bwana secretary general tapitiriza nkhani iye kwera mtunda iyi zikoma kwambiri amene mmakonda Chakwera dzanja mwamba. Bwana ndapanga izi chifukwa mukumva mawa unkuja ono ati tsopano mitu sikugwira akapeza sowena wanthu kuti achiteso kalisechi kena kabodza ndi atulankhani mumvere izi akuti akapanga kalisechi adzinena kuti pita muthalika akutani kodi akuwina anachita kena dzana aona anthu sanamvere ndi apitanso kwa anthu aja nkugwizana ndi anthu ena akunja alowa pansi kufufuza ali asokoneza Malawi atipita muthalika angawine. Ndeni mati ndiyankhule ndi atulankhani muuzane uko muchita kafukufuku apo tebulo mupangira zonse nulidziwa amene akupatsani ndalama ndi umudziwa mwauponda sizitheka watu pangolini ndi uyo Dr. Lazarus Maikathi Chakwera. Ndibwereze kumene muchita research yanuyo atulankhani mulembe ndi ukudziwa ndalama mwapatsidwa ndi uzidziwa ngati mmona ngati mutiyenda pasi sizitani zimenezo sizitheka akawina mnyumba mwa amanu koma osati ku Malawi ayi zimenezo sizitheka ayi muuzane owina ndi Dr. Lazarus Maikathi ndani kodi Chakwera. Mulembe atulankhani musangokhala ayi munene kuti achimwendo akuti DPP yapeza sowena kuti achite kafukufuku akuti atulutsa lachisanu lubwerali cholinga atilipita muthalika atani kodi awina yekha wanena dzulo pita muthalika kusalima kuti tikavotere Chakwera. Tsono ngati wanena pita muthalika inu nkuta wanena yekha dzulo ataona wanthu ovala za Congress angoti basi kavotere Chakwera msonkhano wonse womba mmanja. Bwana nanena kale kuti uyo amene adapha ubino mdziko la Malawi voti sadzayinyanta chitseko kumwamba chidatani kodi chidatsekeka. Vesi yake mchivumbutso 3 vesi ya 7 akuti ambuye akatseka chitseko palibe amatani kodi amatsekula. Ndi vesi yo imapitirira akatsekula palibe amatani kodi amatseka. DPP idatizuza kwa nthawi itali zaka 14 osanako misewu mu Lilongwe osana misewu kukalonga osana misewu kumangochi inyo zaka zitatu ziwiri mdakhala ndi mavuto covid ndi zina zotero koma zaka zitatu zokha mwayamba msewu pena pali pose dziko la Malawi. Dzanali mwalemba aphunzitsi 20,000 dzanali amene samalembedwa ntchito mwakweza aphunzitsi 39,000 chaka chake chino mumanga nyumba za polisi zina ndizo zili aposo. Tsono munyengo yochepa mwapanga zinthu zazikulu. Bwana vuto la ku Malawi kuno ndi chilala pachipanda kuti vula inati sinabwere bwino kuti inabwera bwino kuti tinalandira vula yokwanira miyoyo ya anthu awa idakasintha njala tukambayi fo cha dzuwa amene linavutira mmene mugulira mbewu pano your excellency anthu adakapeza ndalama m'manyumba mwawo foti mwagula pa mtengo wabwino koma zasokonekera fo chamene vula inatani kodi inagwerera. Tsono kuno kuli mwana wanu muona wauza sendeza
Muntu uyu pachipani sasunthika. Ena abwerawa ngongo zasuzumira. Muntu olimba pachipani ndi chini mona usandani kodi sendeza. Tatipatsa komoni iya nthawi yatithera zikomo. Kwacha watu ndani ndipo tikatani zikomo kwambiri mosunga nthawi. Ulemu wanu a president athu a dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu wanu Mama Monica Chakwera. Komanso ulemu kwa inu ASG. Komanso asinyo chief athu ambwadalika ndi mafumu onse. Ulemu wanu RC. Koma maulemu akhale malo mwake chifukwa cha nthawi. Bwana President, choyankhula kuno kwa Mpingu lero cha nzeru kulibe. Koma chongokuwuzani kunena kuti kuno takulandirani ndi manja awiri. Ndipo pamene takulandirani ndi manja awiri tuthokoza poyima pano pa Mpingu. Tidakhala tikuyembekezani sabata yapitayi. Wena mabwera umaganiza kuti mubwera tsiku limenelo mausabatawo. Koma lero mubwera anthu pano afika 5 koloko. Ukuyembekezerani umadabwa kuti kodi tsono afika nthawi yanji. Usonyeza kuti chibaba chokufunani kuti akuoneni asanapite kokavota chinali pamwamba kwambiri. Ndeni mati ndikutsimikizirani kuti kuno kwa mbwadalika kwa sinyo chief mbwadalika komanso Lilongwe likuni yonse tavomerezana kuti pa 16 September voti tukakuponyerani inuyo a president wathu. Tili nazo zifukwa zokwanira bwino zoti ifeyo tikuponyereni voti imeneyi. Choyamba ifeyo tikaona inuyo ndakuti taona gule wathu. Masamba tinyamula ndife kuno. Ndiye kuti ife kuno malikhweru asichokera kuno. Komanso silamba ili konkuno. Ombwadalika okonzeka kuti tsiku limeneli okangwingwi odzayenda koma konse kulikonse kuti aliyense akavote. Kwacha kuno tidalembetsa 44,000 wanthu. Ndipo tikufuna kuti anthu onsewo okatuluke tsiku limeneli. Ndipo magogowa anena kuti monga mudawauzira muja nthawi imene amakalembetsa akonzanso chimodzimodzi kuti anthu amene akavote. Ndanena kuti tili nazo zifukwa. Zitukuko kwathu kuno tukhoza umaloza. Ananena kale tili nyumba izo za polisi zili apo. Tikanena za mabuloko abasukulu ndiye nkhani. Kuchivuwo, kuchigunda, komanso kwa Nguluwe, kwa Chala, kukatete kwa Mwimba, konseko kuli mabuloko abwino aja mumaga inu 11,000 aja kunonso atipeza. Komanso sipokhapo bwana president. Kuno mudanena kuti kukhale madzi abwino a mipope. Moti kuno trading ino tumama madzi a mipope. Komanso tuyankhulana nawo anzathu a Waterboard kuti mapaipi akuluakulu amene iwowo ayenera oyika m'midzi monsepo afulumire kuti madzi amenewa akhale pasepose kwathu kuno. Koma nkhani yayikulu za zitukuko mwachita. Ndipo ife sitikamba zambiri ife tikudziwa ntchito yabwino imene mwachita. Mwakweza azimayi mboma lanu. Pamwamba pa kabineti yanu kukhala ndi azimayi ambiri. Mwakwezanso ngakhale public service. Mula azimayi ambirimbiri amene inu mwakweza. Komanso manifesto yanu mwanena kuti banki ya NIF ikhalapo ku Malawi kuno. Yonena kuti azimayi azipeza ngongole. Anyamata azipeza ngongole. Ndiye ife palibenso chifukwa china chokavoteraso zinthu zina zoposera inuyo bwana president. Akutero ASG akuti ayi usunsunkhano wanu a president afuna apatse moni anthu. Koma ichi ndi chimwemwe kuti inu kuno mwabwera kuno kwa Mpingu. Zikomo kwambiri bwana president. Bwana president ukamba nkhani yochita support azimayi apapatu nduna zanu. Awa nduna ya tourism maivela kamtukule. Awa nduna amati akunkhondo kwa asilikali ku defense mai Monica changana muno. Amayankhula nduna ya gender ndekuli na setembo
kuli Khumbize, kuli Jesse Kabwira, Madakambauwa Wilima, Halima Daudi, komatu kuli Nangozo, kuli Liana, komatu wa president mwasankha nduna zoti zikuima maudindo wake oyenerera. Komanso tikangana kumbuyoko Inspector General wa Police ni mzimayi, Secretary for President and Cabinet ni mzimayi. Inuyo mmakonda kuti azimayi mioyo yawo ipite patsogolo. Nde wina akadzuka kumati ayichakwera sakonda azimayi, amakonda azimayi nkuwayika m'maudindo nkumayendetsa dziko. Azimayi wakenso okuta ntchito dziko nkumatukuka kumapita patsogolo. Bwana ine sate mawu awa nabale wathu nabale wanu. Ndikupempeni mmasana wanu, tizidi masana koma udakali mmawa. Ndikupempeni kuti muwayankhule anthu awo. Koma chandipweteka chandidinya nanena chicha kuti uyo opanga safe yabodza wauponda. Wameneyo sakalowa kumwamba. Ambuye akudalitseni Bwana, tipatseni moni mawawo. Zikomo kwambiri. Kwacha. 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 Asinyo Chief Mbwanalika uno kuntuntumala ni mafumu onse mwandanda uko ambuye akudalitseni kwa basi. Zikomo ifa chotilandira bwino abusa, zikomo ifa chotipemphereranso. Akuluakulu achipani achimwendo nduna zonse mwandandauko komanso a candidate wathu kuno jine anapiri komanso makansala ya alipo yaluka ika zawa kulibetu bana. Ndikuthokozeni regional chairman, regional chairlady ino achilondola komanso mai Wende Nalumo amazombwe a district cha kuno komanso nangoti masota uona munthu wa ku Zimbabwe akenala uyo diaspora amatero ndiye chairman wa Malawi Congress Party ku Zimbabwe. Wabwera nyonga zina atatenda so kunotu kumudzi kwathu kwa Mpingu nkawawa bana siufuna uphweketsa zinthu Mpingu bana padziko pano pali munthu tauni ino anyamata azimayi ni udziwa wena uvutika chifukwa si wonse adapeza ngongole kunifi, si wonse mabizinesi wawo wadosa, wena kampamba kadaduka kalekale. Ndi udziwanso kuti mitengo ya zinthu yapweteka ambiri akakhala pa tauni ngati pano pa trading center ngati pano sa udziwa chuchitika nchani kumangona kuti tsiku ntsiku mitengo ya zinthu kumasintha. Panopa tayamba kutsitsa mitengo chifukwa chakuti tazindikira pamene pamagonera thenya. Chifukwa kumalawi kuno nthawi zina sitikukondana tokha. Kumalawi kuno nthawi zina tikungoyikirana misampha. Ufuna nthu kuti wina ati bola agwe, chakwera bola anyozedwe. Ndiye ine siniyankha zinthu ndipo sinifunanso kumayankha zinthu chifukwa pakamwa poyankhira nkhani ndilibe. Ngakhale mphamvu ninazo koma mphamvu zochitira ndewo ni wina nilibe. Sitifuna ife kampeni ya chipongwe yonyoza anthu, sitifunanso anthu azikhala ni mtima wakuti athanani wakuti ayi. Koma kusunga mtendere ndiko tumvana kodi. Ife timasunga mtendere ndi kulondola mtendere na aliyense chifukwa timadziwa kuti kopanda mtendere zinthu sizichitika yayi. Maiko wena ali odala kwambiri koma chifukwa chosowa mtendere zinthu siziyenda yayi. Ndiye kuno tifuna tikhale nzikhwaya zathu.
kuno rufuna kuti pa trading ngati pano ka business kanali apa kafike apa kamene kanali apa kafikeso apa tufuna kuti vanthu asamangoonera vena kuti ndiwozuwa yendera nchifukwa yake tapanga mapulani akuti kaya ndi achinyamata azimayi tiwapatse challenge yakuti vena akhoza kukhala ndalama 1 million wena akhoza kukhala ndalama 10 million ziwathandizire pano patapereka kalenso ma grant osiyanasiyana kwa achinyamata amene ali ndi kuthekera kwa kulenga zinthu zisangokhala m'maganizo zikhale poyera dziko litukuka chifukwa cha achinyamata ngati amenewa tikuchita izi mwadaladala tifunanso ngakhale vana amene akhale ni tsogolo account chifukwa kutsogoloko vena tauri ayaye zidzakhala bwanji tikadayamba 20 years ago lero tili ndi mamilioneya wopanga dala dziko lonse la Malawi izizi nzotheka musaona ine nkhani siya ine yayi koma nkhani ni ya Malawi ndi tsogolo lawo kuti kodi kutsogoloko anthu akhale nchiyembekezo cha mtundu wanji tichita bwanji zimenezo kuli miyala ya mtengo wake kuno panopa tikukambirana ndi anthu ofunikira kuti zonse zikhale m'malo mwake tikhale ni sovereign fund wealth fund ya Malawi yoyendetsera zinthu ngati zimenezi chitukuko chathu chiyende mothamanga kwambiri takumana ndi mavuto osiyanasiyana ngozi zosiyanasiyana kuti pano pazibwera madzi am'mapayipi nchifukwa chakuti madzi akhala madzi osakhala aukhondo Malawi yonse idadwalapo kolera ngati sinadwalepo nkale lonse dziko lonse district yonse leo tifuna zisinthike zimenezo tauni ikhale tauni osanguti mdzinayi koma izionekanso chitukuko mukuchiona uko ku Lilongwe mkapita mtauni muja tuchita Malawi yonse misewu yolimba tuchita Malawi yonse inu amene muli ku makanso osachita zinthu zachibwana osamalekerera zinthu zachabechabe anthu oyang'anira mapulojekiti osamangoba ndalama anthu nkumazunzika chifukwa choti project yakhala yopanda dongosolo loyenerera aliyense akakhala mlonda wa mzake muona dziko lisindika koposa inu amene muli alimi ife sitinganene kuti chilala wabweretsa mchakwera chifukwa nthawi yakusinda kwa zanyengo yakhudza dziko lonse lapansi ngozi ngati zimenezi zimapangitsanso kuti chakudya chikachepa chochepa chimene chapezeka chimakwera mtengo koma kuchitiranso mwadala sizigwirayo lero ngati kuli boma lugula zolima za vanthu pa mtengo wabwino koposa boma lake ndi linoli lero ngati kuli boma limene lufuna kuti liteteze inu amene nthawi zonse thukuta lanu limangopita padera lero mukhoza kupeza phindu lake lero tufuna kuti ku Lilongwe kuno kumene kuli kuchimakenso kwa ulimi kuno kwa mbwadalika ulimi usangokhala odalira mvula yakumwamba chifukwa sikupanganika koma tichitenso ulimi wamthirira nifija yusanduka banki tsopano kuti zonse zikhale zinthu zoti aliyense athandizike pa levulo yake tikugwirizana kodi tuchita izi mwadaladala tayala maziko a zinthu zolimba ndipo sitifuna wina azibwezereso kumbuyo zimenezo osabwezera madzi kumkobwe yaye tamvana kodi tiyeni tilunjike chitsogolo tiyeni tionetsetse kuti kwathu kuno ndithudi zimene zayambikazi tione ubwino wake koposa pa 16 pano sabata nkujali tikavota tionetsetse kuti tavota ni cholinga chakuti chitukuko chimenechi chipe patsogolo mwa mphamvu chimodzi chimene ndidatengera vitumbiko mumba ngati running mate nchakuti ni mnyamatayu woyimira anyamata nonse inu amene wavumbulutsa zina ndi zina zachinyengo zochitika mdziko mwathu muno pofuna kuti Amalawi tizipwetekana tokha ndipo tifuna athandizire kuthamangitsa ntchito zakayendetsedwe ka boma mogwirizana na aliyense wa inu kuti zikhale bwino chakudya chizipezeka anthu akhale pa zintchito zosiyanasiyana mabizinesi ayende boma liyende mwamsanga
kuthamangitsa ntchito za boma. Tonse tikondwere kuti kwathu kuno ndife odala, tisamadzitemberere tsiku ni tsiku, tizidzidalitsa mdzina la Yesu tsiku ni tsiku, chifukwa ndife anthu odalitsika koposa. Tere wena wa inu mmangodzukira kuti ayi bola mutukwane. Wena inu ngakhale kuchita kulipidwa kuti mzitukwana anzanu. Iyayi osachita kulipidwa kuti mkachite ndewo. Mudzipweteketsa, khalani mfulu yeniyeni, fulu mmaganizo, fulu mu mtima, fulu pa zochitika za tsiku ni tsiku. Tugwirizana kodi? Kodi kuno kuli candidate wina wa president? Mukavotera nda? Musayankhe ngati simdalembetse. Kodi adalembetsa ndani pano? Uko muliko ngakhale mkonde umo, muliko uko mudalembetsa bani? Tsono president mkavotera nda? MP mkavotera nda? Kansala mkavotera nda? Chifukwa Lilongwe likuni constituency yobeba bani? Ndiye tichokere kuno kwa Mbwadalika tikafike mpaka na kulikuni kuja. Tiye tichite zinthu zoti tikonze dziko lathu. Amene akonze siwina ndifeyo. Ndipo anthu ake ndifeyo amene Mulungu watidalira kuti tisinthe nkhope ya dziko la Malawi. Tagwirizana bani? Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri, zikomo. Brothers Makatha Chakwera kumaliza kulankhula pano pa Mpingu Trading Center. Pano tsopano ndi ulendo kupita pa Walilanji Trading Center kupitiriza msonkhano woyimayima kumema wanthu pa chisankho cha pa 16 September 2025. Tilandireni ku Blantyre ine Mayeso Chikhadzula. Ndikulandireni kuchokera ku star 474 hash mpikisano kawo umene anthu amakhala kuwina zinthu zosiyanasiyana, mpoto zosiyanasiyana, makobidi osiyanasiyana akangodina star 474 hash. Ne ena akudako kungodzidzimuka kuti kodi zimene amakhala kuwinazo ndizitizo ndizijani. Ine dzina langa ndi Sunganani Silia. Bwanji tiyambe muone zimene anzanu ndithu akukhala akuwina zosiyanasiyana. Kenako ndibwere pano ndikufotokozereni mwa mvemvemve kuti mumve bwino mmene mungalowere mu mpikisano umenewu kusewera komanso ndikukhala ndi mwayi opambana. Tokeni ya 2000 kwacha mukachita mphumi ndikugula kuti mupambane, mumatha kupambana TV komanso decoder. Ndi ndamodzi amene zimenezi zachitikira. Dzina ndi ndani komanso muchokera kuti mama? Ine ndi chikhulupiriro nthani wachokera kasungu pa Chinkhoma. Chimwemwe chanu chinali chotani titakuimbirani foni kuti mwapambana TV? Nali osangalala kwambiri kwene muona ngati ndibodza. Ne nditapaza kuti mwandiimbira mu chinati zinthu zindali ndizoona. Olo makola manena kuti inu mungobesa ndalama. Tu. Abantu muli nchikhulupiriro achikhulupiriro. Abantu ndi nchikhulupiriro koma dzina langa. Munasewera kangati koma pamayira amenewo? Ndasewera kamodzi. Ndeni munthu amwayiro. Apa mufuna musewereno chani tsopano? Apa tsopano tu njinga ya moto. Star 474 hash inunso tasewerani mwina mukhoza kupambana ndi mpoto zosiyanasiyana ndikukhala ndi chikhulupiriro ngati achikhulupiriro amene ndinawo pano. Zinanga ndinena kumola makabu nachokera kumzimba boma gawa cha Zwayum. Ineyo kuti ndikuine foni imeneyi nasewera mpikisano wa win big wa star 474 hash. Ya ninasanga pa smartphone ineyo napanga kawiri kuti ndikuine foni. Saka za chikulu kwambiri kwa sinayembekezeko kuti ndikhoza kuwina ngati foni ngati imene imikuonekera iyi. Zanga amene akukayikira ine ndikuwauza kuti nawonso azilimbikira kusewera mpikisano wa win big chifukwa ndizoonabe chifukwa ineyo ndatenga foni yanga imene imikuonekera apa. Apa ndiye na mina nachita mphumi mu mpikisano umene muli bwanji? Ndibwino kaya.